Tubuh. Aku Dokter Apel dari Cerita Si Tubuh. Hari ini kita cek yuk, ini mitos atau fakta. Aku dingin bukan akal. Halo, penyebab batuk itu aku bukan dia. Tuh kan, jangan fitnah aku lagi ya. Apa? Aku cuma bikin kamu segar bukan gendut. Iya, yang bikin gemuk itu aku kalau kebanyakan dimakan. Nah udah jelas ya. Aku cuma air yang keluar. Iya, aku nggak kemana-mana kok. Maaf ya kalau kamu salah paham. Aduh, pedas itu bikin aku panas bukan luka. Iya maaf ya, aku cuma pedas bukan jahat. Jangan berlebihan aja ya. Hei, banyak bakterinya. Oh, aku kira bantu. Yang ada kamu bikin aku infeksi. Nah sekarang kamu sudah tahu mana mitos dan mana fakta. Jangan lupa tubuhmu selalu punya cerita. Sampai ketemu di Cerita Si Tubuh berikutnya.